Timitar, isem d wudem. Nekcem-itt-id s wecmumeḥ. Mselxir bar fell-awen i kunwi d-iṭṭafaren ahil n Radyu Tizi Uzzu. Yid-wen akken ma d rebɛa di tmitar isem d wudem. Nebda-tt-id d amecwar si Remḍan-agi iɛeddan. Mazal-aɣ dima yid-wen d tedwilin i nxeddem yal ass srid si Radyu Tizi Uzzu si 2:30 akken ma d 4. Ass-agi daɣen ad neɛreḍ i wakken ad d-nawi awal neɣ ad d-nessukk tiṭ ɣef umennuɣ ɣef tutlayt d yidles amaziɣ di tizi n wass-a, ama dagi di tmurt, ama akkin i tlisa n tmurt n Lezzayer. Teččur-d lstudyu n Radyu Tizi Uzzu, tebda amecwar-ines dagi di tmurt deg useggas-nni n 90, aseggas n 95, deg trebbuyaɛ timezwura yeslemden tamaziɣt dagi di tmurt n Lezzayer, xas ulamma daɣen tella d taselmadt tafransist, sin ɣer-s, degmi truḥ ɣer tmurt n Fransa, tkemmel anadi-ines dinna, tkemmel daɣen aselmed n tutlayt n tmaziɣt s isurrifen nniḍen, s tarrayin nniḍen. Ass n wussan tettnadi di CNRS di tmurt n Fransa, mazal-itt d anadi, d amennuɣ ɣef tutlayt d yidles n tmaziɣt, ayen yeɛnan merra amennuɣ dagi di tmurt-nneɣ neɣ di tmura n Tmazɣa s umata. Snin, mselxir, merḥba yes-m ɣer Radyu Tizi Uzzu, Nasira Ɛebdelmus, ɛeslama-inem. Merḥba. Tanemmirt Zira i uncad-agi, tanemmirt-nwen akken ma tellam. Ɛeslama Nasira Ɛebdelmus. Nasira, am akka d-nenna, d amecwar ɣezzifen i tebdiḍ sigi si tmurt, d amennuɣ uqbel kulci i s ara tt-id-nebdu, xaṭer ahat amennuɣ-agi tikwal ibeddu deg uxxam, deg wanda akken i d-nekker, deg wayen i ẓerrent wallen, deg wayen umi iḥedder daɣen wemdan di twacult-is, uqbel ad iffeɣ ɣer berra. Nasira Ɛebdelmus, cwiṭ ɣef yisurrifen imezwura, ɣef umennuɣ ɣef yidles d tutlayt tamaziɣt. Ur yettishil ara amek ara d-tebduḍ. Axaṭer yakan awal-agi n umennuɣ, amek i t-id-tbedreḍ kan, tecmumḥeɣ-d akka ciṭṭaḥ. Axaṭer ma ad d-smektiɣ talwit s wacu bdiɣ, ttarraɣ lewhi-w s annect-agi, tasusmi s wacu lliɣ qqareɣ idlisen, ur yettemcabi ara irkelli s amennuɣ. Acu, bien sûr, iban, awal-agi umennuɣ d ayen yettawin ar wayen umi neqqar tamḥaddit, les thématiques d'engagement, di tazwara mačči akka irkelli dɣa srid. Acu, ufiɣ-d idlisen, ufiɣ-d ayen yeɛnan irkelli, ayen i d-yettwuran ɣef tsekla, ɣef wansayen, ɣef ayen akk yellan di tmurt n Leqbayel, yellan di fichier de documentation berbère, umi semman fichier périodique umbeɛd. Imawlan-iw sɛan kra akken les numéros, yemma texdem La Ruche de Kabylie daɣenni, talatinit-agi bdiɣ qqareɣ-tt uqbel d-tili tjerrumt n tmaziɣt. Anida? Di le fichier périodique, di La Vetchante, La Ruche de Kabylie. U yernu daɣenni, acu ara yawin amdan daɣen ad yerr lwelha-s ar tira-agi irkelli n wayen yettwuran zik. Ama tebda-d tiẓeṭ, lbenna n tmeslayt, akka tiwaculin mxallafet, mačči d taɣuri neɣ d lḥaǧa, mais Mi ara iḥemmel umdan tutlayt, ittak-as, qqaren-as, wa yettmeslay taqbaylit, wa yessen taqbaylit, llant twaculin llant di snat tigad-agi. Ttwaliɣ di twacult-ik, baba-k yettekka di twizi, yemma-k tessen taqbaylit daɣen, nettat si lǧiha-s. Yal taɣawsa tettawi-d ameslay fell-as. Tma tutlayt-agi mačči kan akkagi, ur tɛelleq ara kan akkagi deg igenni. Temlal d wayen i ttidiren imdanen, ama sur plan collectif, di taddart, neɣ di twacult s umata. Annect-agi irkul yettili-d wawal fell-as, sakin ad d-mmeslayeḍ ɣef wawalen i sseqdacen, amek i d-qqaren wagi, acimi i t-id-qqaren. Daɣenni, asmekti n lejdud, amek i d-bdant twaculin, amek, annect-agi irkul ma yili di twacult, ad yili yiwen ma meẓẓi, ad irr tidmi-s ɣer unadi. Anadi, afham, ad inadi ama s tefransist, ama s taɛrabt, tutlayin-agi neɣra-tent akken ma llant, nḥemmel-itent, annect-agi i d-qqareɣ akkagi tura s tmaziɣt, bdiɣ qqareɣ-t-id s tefransist, s taɛrabt, uqbel ad izmireɣ ad t-aruɣ daɣenni s teqbaylit. Nebda-d kan akka awal ɣef wamek i d-llint wallen-im di tazwara uqbel kulci ɣer umennuɣ-agi ɣef tutlayt d yidles amaziɣ. Deg mi teɣriḍ idlisen imenza, deg mi ahat i tḥulfaḍ i umennuɣ sya u sya, mačči kan di twacult, meɛna deg wayen akk i m-d-izzin, deg wayen ideg i telliḍ daɣenni, sin ɣer-s, di tesnawit neɣ di lycée, d amecwar nniḍen daɣenni, Naṣira Brus, aṭas daɣen tɣawsiwin ɣer d-llint wallen. Amek i qqaren, wa yettawi-d wa. Ur yegzim ara lxiḍ, tamusni, aḥemmel-nni n tmusni n tutlayt, neɣ n tmucuha, neɣ n wayen ttidiren Leqbayel, Iqbayliyen di tmurt, neɣ di tudrin. Yettawi-d akkagi, d-telliḍ allen-ik, twaliḍ, as-tiniḍ tura nekkini usiɣ-d ad ɣreɣ, ḥemmleɣ tafransist, ḥemmleɣ taɛrabt, ulac uɣilif. Amek akkagi tutlayt-iw ur tesɛi ara amkan? D annect-nni ur d-tafeḍ ara tiririt, imdanen yellan imir-nni dinna, ahat ur ilaq ara ad d-mmeslayen, axaṭer imir-nni yella lḥers, d lawan n wuzzal akked uldun, d leḥbas, ur tezmireḍ ara ad d-temmeslayeḍ aṭas ɣef temsal-agi. Acu, ttasen-d iḍrisen, ttasen-d isallen ɣef igad iqeddcen ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt s umata, ayen akk xedmen imezwura, nekkini ttxemmimeɣ tura, ḍekkreɣ-t-id di lxir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Mass Bessaoud Muḥend Aɛrab, nekkini ɣur-i d udem amezwaru umussu adelsan, de l'éveil culturel, de l'éveil identitaire. Netta, mi ɣriɣ akk, xas akkenni mačči d anadi, xas ur yesɛi ara udem ussnan, c'était un cadre purement activiste, je reconnais. Yelli-yaɣ-d allen, nettnadi ayen i d-yura deg umezruy. Xas akken imir-nni ahat drus annect-nni, yuɣal d annect-nni i wwin anadi f kter n waya. Umbeɛd terna-d tefsut n 80, tinna c'est l'explosion. Deg kem-yuɣ lḥal imir-nni, voilà, Naṣira? 80, lliɣ di taddart, di l'école primaire, ahat mazal ẓriɣ Ḥemza anda tenza, akken i s-qqaren, mi nebda nefhem d acu ttmeslayen medden, qqaren-d, nebda neqqar tafsut imaziɣen, akken i ttemlilin, akken i le document, l'Académie berbère, wid tefsut n 80, akka, ayen tufiḍ, smektaɣ-d akk imezwura ɣ-d-ifkan idlisen, imezwura, smektaɣ-d ineɣmasen n taddart-nneɣ, smektaɣ-d Berdus Mɛemmar, smektaɣ-d Racid Ɛellic, wid akk iqedcen deg unnar-agi n tmaziɣt, qqareɣ-as ad uɣaleɣ ɣer tesdawit, ad mlileɣ Mulud Mɛemmri. Taggara yemmut deg useggas n 89. 89. Nekkini mazal-iyi lliɣ di tesnawit, di lycée. Ulamma ṛeggmeɣ, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer tesdawit, ayen bɣiɣ, ayen yebɣu ɣriɣ-t, tamaziɣt-agi ad as-geɣ amkan. S tidet. Ɣriɣ tasekla tafransist. Ar tama n wannect-agi, mi ara ɣ-d-fken akka un exposé neɣ leqdic yeɛnan tasekla s umata, ttextiriɣ-d akkagi isentlen n teqbaylit, cfiɣ xedmeɣ en sociolinguistique tafunast ihujilen, en sémiologie vestimentaire xedmeɣ f teksiwt taqbaylit, qqaren-aɣ-tt ar teksiwin nniḍen i yellan deg yilel agrakal, tagrigit, tabulgarit, acu, voilà, d annect-agi irkelli, akken amek ara d-afeɣ kan akkagi aṭiṭuc amecṭuḥ ad ɛeddiɣ ɣer tmaziɣt. D ayen i tkemmleḍ, d abrid-nni dima deg i tkemmleḍ, ula di tesdawit, d-nesmekti txedmeḍ tasdawit yellan deg umezruy, tasdawit n Buzerriɛa di Lezzayer deg useggas n 89 ɣer 93. Dinna ma yehwa-yam d tamuɣli daɣen nniḍen ɣer umennuɣ-agi ɣef tutlayt d yidles amaziɣ. Ma yehwa-yam am acemma, skud ay yettibɛid umdan ciṭuḥ ɣef wanda i d-yekker, ɣef wanda deg i d-yusa, skud leḥrara-nni ahat tettaɣ deg-s ugar, neɣ d acu tenniḍ, Naṣira Ɛebrus? Xas ulamma ur bɣiɣ ara ad sḍuleɣ awal ɣef yiman-iw, axaṭer tidet attan deg wayen yettwuran, deg wayen d-nnan wiyaḍ, deg wayen nettidir yakulli s umata, la vie collective n Leqbayel, Imaziɣen, yakk di tmurt ugafa, nekkini d amdan kan, yettekkan akk deg wannect-agi, ttawiɣ-d ayen umi ssneɣ, aql-i mazal ttkemmileɣ. D-iniɣ kan akka s tɣawla, imir-nni, di tesdawit n Buzerriɛa, yella lkulektif Taɣerma, ala nekk i yellan d taqcict dinna. Di lkulektif-agi nqeddec, nxeddem, nettraǧu ara kan le 20 avril, s ṭul useggas nxeddem aṭas n wayen umi nessen akkagi, nettɛaraḍ-d medden, nettmeslay yid-sen. Imir-nni beddun wassaɣen akked wiyaḍ, les animateurs du MCB, ttasen-d xeddmen-aɣ les conférences, nettissin, nettwali acu d-uran, ttawin-aɣ-d les documents, daɣen nettissin inelmaden nniḍen i d-yettasen, i d-yettqerriben akkagi ɣer lkulektif. Nettmeslay, seg imir-nni d-yebda irkelli le travail collectif, xas ulamma di tsertit yal wa aniɣer imal, yal wa acu s-iɛeǧben, acu kan imir-nni daɣen yebda-d lweqt, l'état d'urgence, lḥers, ur nezmir ara ad nexdem aṭas n temsal, ur netteffeɣ ara akkagi ar berra ad nexdem tamesbanit, neɣ yiwwas wten-aɣ-d di Lezzayer, kecmen-aɣ arma nzehher dinna. Ulayɣer i d-fkiɣ les détails, axaṭer d ayen qerḥen aṭas. Meɛna nkemmel, acu kan, aṭas llan deg-neɣ wid ibɣan ad s-fken udem ussnan, une figure, une image de recherche, un aspect scientifique et universitaire. I wannect-agi, nekkini seg wid yettxemmimen akkenni, axaṭer yella-d aṭas ccwal di tsertit, nuɣal neɛya cwiya. Nenna-yas, wagi d tifrat, ma yella neǧǧa-d ayen ara sxedmen wiyaḍ, neǧǧa-d ayen ara ɣren wiyaḍ, ahat axir. Syin ɣer-s amecwar ɣezzif, tdukliwin nniḍen dagi dɣa deg mi tekfiḍ leqraya di Lezzayer, d abrid ɣer dagi ɣer Tizi Uzzu, amennuɣ daɣen ikemmel di tdukliwin i irefden aṭas tutlayt d yidles amaziɣ, tadukla Si Muḥ Umḥend deg imir-nni, tadukla daɣen-nni n yiselmaden n tmaziɣt, tadukla tamezwarut ad d-nesmekti deg useggas-nni n 95 d tusawent. Cwiṭ ɣef tallit-nni, Naṣira Ɛebrus. Wagi, mi s-nniɣ bɣiɣ ad ttekkiɣ seg imezwura ara yeslemden, ulamma yeṭṭuqet wawal imir-nni, acimi ur ilaq ara aselmed, imi ur t-id-fkan ara akken ilaq, ur ilaq ara ad neqbel aselmed. Nekkini bɣiɣ ad waliɣ amek, ulamma nella meẓẓiyit, ur nefhim ara si tazwara timcukkal yellan neɣ ticerkaḍ yellan deg uselmed-agi. Nekk ḥulfaɣ i lḥir, i lḥir akken ad slemdeɣ, nniɣ-as ilaq ad nwali amek. Donc nwala si tazwara ulac ttawilat, ulac aṭas l'encadrement, ur iban am win isderfufen di ṭṭlam. K-id-ḍeggren, ruḥ ad tesɣreḍ dihin, ur ẓran ma yella yiwen i d-ceggɛen, neɣ sin, neɣ tlata. Temcubbak irkelli, degmi i nexdem tiddukla iselmaden n tmaziɣt n Tizi Uzzu, akken ad nemɛawan, nwali amek ara d-nexdem ttawilat uselmed, axaṭer ulac, adlisfusen, les manuels, ulac ttawilat nniḍen. Nxeddem akkagi sur un plan volontariste pour essayer de mutualiser. Akkenni ad nessemlil timusniwin, ad nessemlil ayen akk i njerreb deg uselmed, llan wid iseɣren taglizit, taɛrabt, nekkini sseɣreɣ tafransist, nessaweḍ akka ad nexdem ayen s wacu ara nesselmed. Tuɣal tiddukla-nni, nettnadi amek ara nesselmed daɣen ayen nessen i wiyaḍ, axaṭer neẓra belli aselmed-agi n tmaziɣt, xas ulamma d ameɛlal i d-ibda, nebɣa ad ikemmel, nessaram imir-nni ad yennerni. Ihi kra deg-neɣ zzin ar tddukla Si Muḥ Umḥend, nettak akka timsirin i wid yebɣan ahat ad sɛeddin les concours umbeɛd, ma yella llan-d, neɣ ad ttekkin akkagi de façon spontanée deg uselmed n tmaziɣt, nxeddem-iten deg uɣerbaz Mulud Ferɛun, anemhal n yimir-nni yelli-yaɣ les salles, tiwwura, nesɣer dinna. Wagi d ayen txemmem kan deg wahil s umata dagi di tdukla Si Muḥ Umḥend, tdukla iselmaden n tmaziɣt. Ad tgellin awal, ɣas ulamma d tidet qerriḥen deg yimir-nni, iwa aselmed-agi n tmaziɣt yebda-d di tazwara s lḥir, Naṣira Brus, ɣas ulamma iswi iban si zik, meɛna ur yeshil ara yiwen ad yesɣer neɣ ad yesselmed di tallit-nni. Amek i tqublem taswiɛt? Tura ayen ad d-ilalen di lḥir, tuffɣa n leɛqel, xaṭer d tasertit i yebɣan akka, tsemma aselmed deg yimir-nni yuɣal am win ara iruḥen ad isawmen tiɣeṭṭen di ssuq. Tuɣal c'est un objet de marchandage. Donc, imir-nni nḥulfa iman-nneɣ ccɣel amzun akken i nettukellex, d ayenni, qeblen-aɣ-d aselmed, ur nqelleb ara akk ad nwali les stratégies de mise en œuvre, ur nqelleb ara ad nwali, mačči d ayen ara nexdem nekkni imiren, nella meẓẓiyit d iselmaden, llan imir-nni ikabaren neɣ imussuyen i yettekkan deg unigusi uselmed-agi, ahat ad bran i ṭṭbel deg waman, axaṭer yal wa yewwi-d ayen iqelleb. Nekkni nuɣal nefhem acu ur nebɣi ara ad nebru i uselmed-agi. Nekkni ur bɣiɣ ad uɣaleɣ s aselmed n tefransist, bɣiɣ ad qqimeɣ deg uselmed n tmaziɣt. Ulamma neẓra belli akkenni ara tkemmel iseggasen acḥal, s tidet, iseggasen-nni i slemdeɣ nekkini, ulac ttawilat uselmed, tiswiɛin uselmed daɣen, si 4 alma d 5, si 12 alma d 1, tikwal ulac les salles. Wagi, annect-agi, ahat yella wanda mazal ar tura, axaṭer mmeslayeɣ akked iselmaden aṭas, aṭas, aṭas. Mazal-it ugur-agi, llan wid iseɣrayen di tlata les collèges neɣ les lycées. Hada deg uswir amenzu, yella wayen mazal seg wannect-nni, acu kan imir-nni, amek i tefḍeḥ bezzaf. Ula d imawlan umi bɣan ad issinen warraw-nsen tamaziɣt, qqaren-d amek i d-ḥekkun warraw-nneɣ, mačči akkagi tḍerru i tefransist akked taɛrabt akked teglizit, mačči, wagi d lbaṭel, ula d imawlan qqaren-aɣ-t-id, nettmeslay yid-sen, qqaren-aɣ-d, nsetḥa seg-wen d iselmaden, nḥemmel-iken, nettqadar-iken, axaṭer nwala lḥir ɣer-wen, umeɛna amek akkagi tḍerru, arraw-nneɣ qqaren-aɣ-d, mačči akka, la note ur tettuneḥsab ara, yettma ad d-tafeḍ iman-ik truḥeḍ ar s annar mebla abeckiḍ. Ala tiyita kan ara k-id-iḥazen, keččini ula i txedmeḍ. Meɛna ahat yewwi-d kra, ɣas ulamma ahat ur tettuneḥsab ara la note deg yimiren, meɛna d tirmit tameqqrant, nezmer ad d-nini d lsas i wayen ɣer nessaweḍ ass n wussan. Tura akken ibɣu nerwel-as i unnar n tsertit. Nekkini ur xeddmeɣ ara dagi la théorie des modèles politiques, meɛna lḥaǧa usefhem, asefhem n temsal, terra tmara, terra tmara ad d-nini d wid i yessutren taqbaylit, tamaziɣt, i mazal ad tt-qqaren, akken ibɣu yili. Ur neẓri ara amek ara tkemmel, ur neẓri ara amek ara tkemmel. Iban belli nḥella-tt-id, neqqar-itt, u seg usawen, ayen yeɛnan adabu neɣ l'administration, ur illi wacu ifkan sshala Annect akk i d-nḥella seg yimiren ar tura i d-ḥellan iselmaden d-yernan deffir-neɣ, ula d nitni xedmen ayen umi zemren, atan walaɣ aniɣer umi ssawḍen, aṭas deg-sen i iqeddcen, walaɣ acu xeddmen deg wayen yeɛnan aselmed, la pédagogie, la didactique. Ur cukkeɣ ara, lukan ur ǧǧan ttawilat neɣ ayen yeɛnan les aspects juridiques, ad yettwakkes l'optionnel, ad yettwakkes le facultatif, neɣ l'autorisation parentale, akken ad ɣren warrac. Ttesriḥ imawlan. Voilà. Tili ur yettili wacemma, ur yettili wacemma. Finalement, ayen iḍerrun tura, c'est le reflet de la situation politique. Tettban aselmed n tmaziɣt, isban-d s tidet am lemri. Ayen i tettidir tmetti tazzayrit s umata akked tmetti taqbaylit ladɣa. D ayen i ɣ-yawin ahat ad d-nemmeslay, xas ulamma ahat isennan n uguren, ṭuqqten wuguren ass-a n wussan i uselmed-agi n tmaziɣt, tebda-d deg waṭas n lwilayat n tmurt, tuɣal tneqqes cwiṭ cwiṭ, drus n lwilayat i tt-isɣarayen akka tura. Les départements neɣ igezduyen, ɣas ulamma banen deg useggas-nni n 90 ɣer tura, drus maḍi i yellan, Naṣira Ɛebrus. Ma nmuqel daɣen tarrayin n uselmed, d yiwen n umeɣbel daɣen d ameqqran, les manuels scolaires neɣ idlisen-agi sseqdacen warrac di lakul daɣen, d tamsalt meqqren i ɣef d-yewwi ad yili wawal ass-a n wussan. Tella yiwen diɣen uɣbel d ameqqran, d asenṣeb n tutlayt-agi, tuɣal d tutlayt tunṣibt di tmurt. Aṭas i tt-id-iɛewwlen tineggura-agi ɣer wannect-agi, xaṭer qqaren amahat aṭas ad yessayes wannect-a i yimal n tutlayt d yidles amaziɣ dagi di tmurt-nneɣ. Aṭas n temsal i icudden, ma yehwa-yam, tineggura-agi, i wakken ad taf iman-is tutlayt n tmaziɣt i yellan, ad d-nesmekti, d tutlayt tayemmat n waṭas n Yizzayriyen. Tura awal-agi unṣeb, ayen umi qqaren s tefransist l'officialisation, ur saḍ wi tt-yugin, ur cukkeɣ ara yella wi tt-yugin. Acu ma yella tettunṣeb daɣenni, wi d-innan ad tifrir, wi d-innan. Ma yella ikemmel akkagi, wid ur s-nebɣi ara ayen ilhan i tmaziɣt, xas tettunṣeb, ur ttilint ara les lois organiques ara tt-iẓẓazen ar zdat, akka tḍerru di Lmerruk. Tettunṣeb di 2011, tettunṣeb tmaziɣt. Umbeɛd, simal ar deffir. Axaṭer ulac lebɣi, ulac lebɣi, ulac la politique linguistique, neɣ d tasertit, voilà, ulac lebɣi ara tt-iẓẓiẓen ar zdat. Ma ad d-tiniḍ généralisation, c'est généralisation, ad tt-ɣren irkelli medden. Ma ad d-tiniḍ idlisen, ad ilin idlisen. Ad twaliḍ le manuel scolaire, xaṭer tura i t-id-tbedreḍ, meqqar-in kan ad neqqim dagi, ad d-nefk amedya. Illa wanda teẓriḍ di tmura n ddunit, adlis uselmed yettura s snat n tira, adlis n tmaziɣt di Lezzayer, nnefs yura s tira n taɛrabt, nnefs s tlatinit. Nnefs, tlata tutlayin. Wagi, tlata igemmayen, ɛni. Tura tifinaɣ ulac-it. Ulac-it, iɣab si l'environnement du manuel. Ur tettwaliḍ ara irkelli, tikwal ad twaliḍ aza-nni yella di ttnaṣfa akka sufella. Wagi, même wid issnen deg unnar-agi, la didactique, la pédagogie, qqaren-d c'est anti-pédagogique. C'est les enfants, ils sont perturbés. L'école primaire, dɣa beɛda meẓẓiyit. Yakk idlisen ttwuran s yiwen, adlis n tmaziɣt yura s sin. Wagi d lewhayem. Acu tebɣiḍ ad s-d-iḍru i tutlayt ara yettwaslemden akka? Wagi, ur ẓriɣ ma ad steqsayeɣ, neɣ ad ttwehhimeɣ, neɣ wagi d yiwen seg uguren imeqqranen, uguren imeqqranen i fayeg akkagi ttaruɣ, ttwaliɣ amek ara tefru, amek ara tefru temsalt-agi. Ad yettwaxtar ugemmay, amek ara textireḍ agemmay, twaliḍ s wacu llant tektabin, s wacu yella leqdic acḥal aya, tebɣiḍ tifinaɣ xdem-as ttawilat, tebɣiḍ talatinit, yella yakan wayen yettwuran yis, 50 iseggasen ayagi. Akka, il faut des critères pragmatiques. Ilaq ayen yakan iwejden. Iwejden, akken ad yishil uselmed n tmaziɣt. Tikwal daɣen nettḥulfu am akken belli ulac assaɣ gar wayen i lemden ahat warrac di lakul, d inelmaden n tesdawiyin, d ayen yeɛnan merra tamaziɣt, d tudert d tmetti n yal ass n Izzayriyen s umata, neɣ n Leqbayel en particulier, neɣ d acu tenniḍ, Nasira Ɛebrus? Teẓriḍ wagi yettawi-yaɣ-d ar wayen umi neqqar, ayen umi neqqar langue de tous les Algériens. Wagi tzemreḍ ad d-tiniḍ d afexrur, c'est une blague. Langue de tous les Algériens, umbeɛd ur tt-tesɣarayeḍ ara i wigi umi tessawaleḍ tous les Algériens. Ur ẓriɣ ara d acu-t wawal-agi, d acu d lmeɛna-ines, c'est de la démagogie. Langue de tous les Algériens. Tebɣiḍ ara d-tiniḍ d tamurt, d tameslayt n Yeqbayliyen, n Yemẓabiyen, neɣ déjà ulac acu umi qqaren tamaziɣt, ulac tutlayt umi qqaren tamaziɣt. Tella teqbaylit, tella tcawit, tella trifit, tella tcelḥit. Sakin ma d-yili uselmed n tutlayt, tella, sexdamen awalen-agi i ilaqen pour la terminologie. Amek ara d-tiniḍ la grammaire, amek ara d-tiniḍ la mécanique, wagi d la terminologie. Tagi, le mythe wis sin-agi, d awal-agi n tmaziɣt, umbeɛd ad twaliḍ hala Leqbayel la tt-iqqaren s tidet. Smektaḍ-iyi-d dɣa awal, sendiḍ lakin walaɣ un documentaire ɣef Ccix Lḥesnawi. Tin i d-yettmeslayen akkenni tenna-d Ccix Lḥesnawi متعلق بالهوية الأمازيغية. Ur cukkeɣ ara Lḥesnawi asmi icennu Montparnasse di les années, deg iseggasen n 40, yeẓra acu d l'amaziɣiya, neɣ yettɣenni f lhewiyya l'amaziɣiya, xaṭer ur tebɣi ara ad d-tini lɣina lqabaili, axaṭer yella wugur. Tura ma ur tebɣim ara i tsemmim i umcic amcic, semmit-as taɣaṭ, mi nekni neẓra d amcic. Wagi tura daɣen ilaq-as yixef-is. Ay qesḥeḍ a tilelli, ay rẓageḍ amlili, ay teswiḍ a tilelli, mi d-mmektiɣ iḍelli. Acḥal n wid ilulen d wid yebḍun d imɣaren, acḥal i yettwacudden ifassen ttwagezmen, acḥal n wid yettwarẓen iḍarren ttwarekḍen, nekk ma bɣan a tilelli. Ay qesḥeḍ a tilelli, ay rẓageḍ amlili, ay teswiḍ a tilelli, mi d-mmektiɣ iḍelli. Acḥal n wid akk ɣurren, acḥal n wid sferɣen, acḥal n wid yextaren, acḥal n wid iruḥen, acḥal n wid inedmen, msagi tura fhimen lqima ma tilelli. Ay qesḥeḍ a tilelli, ay rẓageḍ amlili, ay teswiḍ a tilelli, mi d-mmektiɣ iḍelli. Acḥal n wid yettwaẓɛen deg wakal d yilulen, acḥal n wid ihujren ar yafus ur ttwaqeblen, acḥal n wid iɣaben, acḥal n wid yemmuten, lǧal-im a tilelli. Ay qesḥeḍ a tilelli, ay rẓageḍ amlili, ay teswiḍ a tilelli, mi d-mmektiɣ iḍelli. Acḥal n wid yennuɣen, acḥal mazal ttnaɣen, acḥal n wid yezzenzen d widak yettwazenzen, acḥal n wid iḍemɛen akal n wid yettḥaraben, lǧal-im a tilelli. Ay qesḥeḍ a tilelli, ay rẓageḍ am lili, ay teswiḍ a tilelli, mi d-mmektiɣ iḍelli. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem. Ma tessneḍ abrid-ik, ma teẓriḍ s anda tleḥḥuḍ, yeffeɣ-d seg tewwurt-ik, ur tettneqlabeḍ, ur tettruḍ. Ma tessneḍ abrid-ik, ma teẓriḍ s anda tleḥḥuḍ, yeffeɣ-d seg tewwurt-ik, ur tettneqlabeḍ, ur tettruḍ. Di ṭṭlam ḥess i later-ik, ṣṣut-nnes tḥulfuḍ, lewḥec n yiḍ d arfiq-ik, ɣleb-it neɣ ad as-teknuḍ. Abrid-is tumneḍ yiwwas, ad k-yeǧǧ neɣ yis-k ad yeglu. Yesɛa ttɛin d leḥlal-is, tismin ad k-tettraǧu, ay iminig n yiḍ. Ma tesgen-ik zzedwa, ma teǧǧa-k ad tessiwḍeḍ, in-asen amek nella, tudert-nneɣ ad tt-temḍeḍ. Ma tesgen-ik zzedwa, ma teǧǧa-k ad tessiwḍeḍ, in-asen amek nella, tudert-nneɣ ad tt-temḍeḍ. Yiwet tgecrirt di lqaɛa i la tettraǧu tayeḍ, yal lweqt ittɛeddu ur neẓra ma d-tekker neɣ ad tt-taweḍ. Kečč ɣur-k ad k-id-yelḥeq wass, amer yis-k ad yeglu. Yesɛa ttɛin d leḥlal-is, tismin ad k-tettraǧu, ay iminig n yiḍ. Ma tewwḍeḍ in-asen, in-asen ḥesbet-tt tektal. Yat Rebbi la d-sellen, meɛna ur yehdi lecɣal. Ini-asen yehlek layas, ma tkemmel akka ad aɣ-yettu. 99 d leḥbas, isem-iyi la k-tettraǧu, ay iminig n yiḍ. Mi d-tenɣur tṣebḥit tewwi-k zzedwa teɣliḍ. Terreẓ tiɣri n talwit ur sellen lexbar tewwiḍ. Mi d-tenɣur tṣebḥit tewwi-k zzedwa teɣliḍ. Terreẓ tiɣri n talwit ur sellen lexbar tewwiḍ. Tluleḍ tameddit, tudert-ik d yiwen yiḍ, isem-ik ṭṭlam ijmeɛ-it, temmuteḍ iṭij ur teẓriḍ. Teɣliḍ mi yuli wass, teǧǧiḍ layas deffir-k. 99 d leḥbas, isem-iyi tegla yes-k, ay iminig n yiḍ. Timitar, isem d wudem. Iminig n yiḍ, yecna-tt-id Lewnis Ayt Mengellat, di Timitar, isem d wudem, mazal-aɣ dima yid-wen akka alma d 4, lakk d Nasir Ɛebrus, i yettnadin deg uḥric-agi n tutlayt d yidles amaziɣ, tettnadi daɣen di CNRS di Aix-en-Provence, u mazal-itt tettnadi s telqay deg wayen yeɛnan merra aselmed n tmaziɣt d wayen icudden ɣer tsertit dagi di tmurt-nneɣ, di tmura n medden merra. Nebda-d awal seg llin, Nasira, ɣef wamek i mdellint ahat wallen di tazwara ɣer umennuɣ-agi ɣef yidles d tutlayt tamaziɣt. Amecwar i d-telḥiḍ, ama di tesdawit, ama dagi di Tizi Uzzu, akked tdukliwin d wagad merra yettnaɣen ɣef tutlayt d yidles amaziɣ, sin ɣer-s, si tmurt-nneɣ ɣer tmura n medden, di tmurt n Fransa, tkemmleḍ daɣen aselmed n tmaziɣt, xas ulamma tarrayt temxalaf, neɣ iberdan uselmed-ines akkin i tlisa-nneɣ mxalafen, imxalaf di tmuɣli, imxalaf di ttawil, imxalaf di kulci. Mazal-ikem ass n wussan tettkemmileḍ anadi deg wannect-agi merra. Meɛna tikwal amennuɣ mačči kan d anadi ɣef tmaziɣt, mačči kan d aselmed-ines, tikwal daɣen d tira-s, ama d tira n tesrit, la prose, ama daɣen d ungalen, ama d tullisin, ama d isefra, d tamedyazt i d-yufraren mliḥ, mliḥ tineggura-agi, xaṭer aṭas n tmuɣli i ibeddlen ɣef usnulfu-s, ɣef tmedyazt s umata. Aṭas ɣer nerra lwelha, ma yehwa-yam, deg wayen turiḍ merra, d ttawil-agi n internet, d wayen yeɛnan merra isefra, d wayen akk i turiḍ, Nasira Ɛebrus, tamuɣli kan akka uqbel kulci, txedmeḍ yiwen usarag, mačči yiwen usarag, meɛna yiwen gar-asen txedmeḍ, yuɣ lḥal ɣef tsekla tatrart yettwarun s teqbaylit ass-a n wussan, amek i ttarun medden, amek i ttsawaḍen ayen d-ttarun ɣer wagad ara t-yeɣren, xaṭer aṭas ma yehwa-yam dagi di tmurt yettwaɣ aṭas ayen yeɛnan merra la distribution dagi di tmurt, ɣer ass n wussan ur nessawaḍ ara i wakken ad tt-nessaweḍ akken ilaq lḥal s imeɣri. Tikwal daɣen ttilin ula d uguren di lectorat neɣ imeɣriyen yakan n yedlisen-agi. Tamuɣli-m di tazwara uqbel kulci ɣef tsekla-agi tatrart neɣ umi tsemmaḍ tatrart, tamuɣli-m ɣef yedlisen merra d-itteffɣen tineggura-agi, d wamek i ten-id-ssufuɣen medden, d wamek i ten-ssawḍen ɣer wagad merra ara ten-iɣren. Tasekla tamaziɣt neɣ taqbaylit, llant i snat, tella di ta. Am rreḥba, am rreḥba ufeqqus. Ta tewwa, ta txuṣ. Tura nekki mačči ur d-usiɣ ara ar dagi akken i d-iniɣ acu yelhan, acu ur yelhan ara. Yella wayen i yi-iɛeǧben, ayen ur yi-neɛǧib ara. Yal wa d ayen i iḥemmel. Wagi tura, amek i s-qqaren, c'est subjectif. Awal nezmer daɣen-nni ad t-id-nawi ɣef umjadal-agi ttemjadalen tikwal wid yettnadin ɣef tsekla, la littérature. Neẓra tella tmawayt, l'oralité, ẓriɣ est-ce que nezmer ad s-nsemmi la littérature orale, parce que la littérature, c'est le mot lettre, littérature, c'est déjà écrit. Nekkni, c'est le patrimoine oral. Ayen yeɛnan akk timucuha, idles imawi, akka kan. Idles imawi, acu kan idles imawi wessiɛ mliḥ, ur d-yeqsid ara kan tameslayt. Idles imawi, yella deg-s ccḍeḥ, yella deg-s wanẓar, yella deg-s wina, wessiɛ mliḥ, mliḥ hraw. Ma d tamawayt weḥd-s, ayen d-ttawin zik, ma d-tiniḍ awi-d asefru, awi-d tamacahut, d-qqaren ara ḥku-d, ad d-awiɣ tamacahut, ad d-awiɣ asefru. Tagi qqaren-as tamawayt, d ayen i ɣ-d-ssawḍen wid d-inuqlen ayen d-nnan imezwura, ur d-yettaweḍ ara akken yella, yal wa amek ara t-id-iḥku, ula d winna. Les variantes. Ttafeḍ di taddart-agi, di lǧiha n Ilulen, neɣ di lǧiha n At Yanni, neɣ deg At Ɛisi, neɣ di lǧiha n At Meḥmud, yal wa amek i d-iḥekku yiwet n teqsiṭ, acu kan, ad tafeḍ iɣes yellan di tmacahut-nni yiwen-is, lsas-is yiwen-is, ttbeddilen-as imir-nni, ttbeddilen-as yal tikkelt amek ara s-beddlen. Nezmer ad d-nini tura tasekla tatrart, littérature moderne, daɣen awal-agi yewɛer, axaṭer di tsekla-agi ad neqqar akkagi ayen d-uran akk si tazwara, seg useggas n 40, seg imir-nni i d-tebda tira, twaliḍ Lwali n Udrar n Belɛid At Ɛli, neɣ Si Lḥusin, Meẓyan U Muḥ, ayen uran deg iseggasen n 50, 60, yerkulli. Twaliḍ yella wayen-agi d-nniɣ akka tamawayt. Ma tafeḍ akka, Belɛid At Ɛli yura, inehder-d tlawin, il décrit, c'est un acte littéraire, yura-d ayen iwala. Usa d acu i d-iḥka n wansayen, neɣ snat tlawin a heddrent di taddart. Umbeɛd ad twaliḍ Lwali n Udrar iḥka-d amek i d-iban lewli di taddart. La genèse d'un personnage dit mystique. Yella deg-s l'humour, teḍsa, ad teḍseḍ, yella deg-s wayen yessefraḥen, ayen yesseḥzanen. C'est un système de poupée russe. Tapupit tamecṭuḥt daxel tlemmast, talemmast daxel tmeqqrant. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ tasekla tamaynut weḥd-s kan akkagi, temɣi-d kan akkagi weḥd-s. Nettat teswi-tt tmawayt. Ad twaliḍ asfel n Racid Ɛellic, ad twaliḍ Lwali n Udrar, ad twaliḍ ayen yura Ɛmer Mezdad. Aṭas deg-sen yella wayagi, degmi ur nezmir ara ad s-nini d tasekla tamaynut kan akkagi. Acu tt-irran daɣen d tamaynut? Ad nuɣal ar wayen umi neqqar les conditions de production. Ayɣer? Amek i ttarun medden? Mačči d amdan kan akka yeḥfeḍ ad yaru s tlatinit, yura taqbaylit, yenna-d, nekkini tura ad aruɣ un roman, ungal, neɣ ad aruɣ tullist, une nouvelle, neɣ un poème. Wid yettarun akkagi, ilaq ad yili ssnen mliḥ taqbaylit, ssnen-as amek ara tt-bernen, amek ara tt-meslen, amek ara tt-ɛerken, akken ad d-iffeɣ wawal lqayen, awal yesɛan lmeɛna, mačči win iḥefḍen kan akka ad yaru, yezmer ad yaru. Donc, les conditions de production-agi ttili daɣen des thématiques tijdidin, mi s-qqaren tamaynut, axaṭer ama ddmeḍ la revendication identitaire, ulac-itt di tmawayt, tella di tsekla-agi umi neqqar d tamaynut, c'est un critère. Ad twaliḍ ula di Lmerruk, deg mi d-nniɣ tasekla tamaziɣt. Xas ulac tutlayt umi neqqar tasekla tamaziɣt, mais il y a un espace d'expression, il y a des référents, yella wayen uɣur tettwehhi tsekla-agi, tira-agi, tettwehhi s idurar, tettwehhi s amezruy, lejdud, xas tikwal tettwura s trumit daɣen-nni, ad twaliḍ Mulud Ferɛun neɣ Dris Craybi, ad twaliḍ yella wayen yettwehhin ar le critère-agi identitaire. Yella daɣen-nni usnulfu di tefyirin, ad twaliḍ Racid Ɛellic di Asfel, ad twaliḍ ayen uran akk imaynuten-agi, Ttwaliɣ ilmeẓyen-agi akk i walaɣ di tfaskiwin n tmedyazt, surfet-iyi, ad twaliḍ Ayt Busɛed, ad twaliḍ Ḥusin Luni, ad twaliḍ Salim Ben Xlifa, ad twaliḍ Ǧilali Xaled. Mačči d yiwen ad t-id-bedreɣ ad iyi-surfen, ẓran ttxemmimeɣ ar ɣer-sen, bedreɣ-ten-id, axaṭer walaɣ amaynut deg wayen uran. Ad twaliḍ Katia Twat, ad twaliḍ Dali, taqcict-nni i d-yewwin arraz-agi aneggaru deg At Wasif. Yella wayen umi nezmer ad nsemmi d amaynut, axaṭer asenfali, l'expression n iḥulfan n tayri, neɣ mačči am zik, yemxallaf amek i d-ttmeslayen ɣef annect-agi irkelli. D annect-agi i tt-irran d tasekla tatrart. Tasekla tatrart-agi tekka-d si tmuɣli tamaynut, xas yella deg-s uqdim, tekka-d daɣenni seg useqdec amaynut n tutlayt. Acimi tsemmaḍ aseqdec amaynut? Ad tessemlileḍ sin n wawalen. Leɛmer nemlal. Sin n wawalen leɛmer nemlal, am akka d-tenniḍ akka, ad d-tefkeḍ une métaphore, ur tesɛiḍ acu, ur kem-qerḥen imeẓẓuɣen-im, ur s-teqqareḍ acu-t leɛǧeb-agi, ad tfehmeḍ, d-tiniḍ iɣli-d fell-, tewwet-it termegt n tayri, tarmegt nessen-itt, tayri nessen-itt, amdan ad ifhem belli atan netta di liḥala yettucewwlen almend n wannect-agi. Donc wagi d aseqdec amaynut n tutlayt. Acu, imi tura menwala yettmeslay ɣef tutlayt, menwala yettmeslay ɣef tsekla neɣ ɣef wayen nniḍen, kini awah, amek akka i ttarun akkagi, mačči akkagi i nettmeslay. Ur cukkeɣ ara di tutlayin nniḍen, wigad-agi d-iwwin akk Nobel n tsekla, ur cukkeɣ ara timɣarin di tudrin, di Fransa neɣ di Marikan, ttmeslayent am akken i ttmeslayen wigad-agi d-iwwin les prix Nobel. Pourtant d tasekla-nsen. Xaṭer ula d ccbaḥa tettekki deg wannect-a. Ttarun tura akka, wid akkagi nsell cennun, ad teṭṭfeḍ Mucat, ad teṭṭfeḍ Zimu, ad teṭṭfeḍ Atmaten Ḥuri, Yugurten zik-nni, Buɛlam Rabia, ad twaliḍ akkelli Rezqi Rabia daɣenni, ad twaliḍ tira-nsen tedda deg wannect-agi d-qqareɣ akkagi, xas temxallaf, yemxallaf wayen akk f ayeg i d-ttmeslayen, ad twaliḍ sseqdacen akkagi des procédés de création, d asenfali, d asnulfu n useqdec n tutlayt, n wawalen, akken ad d-innulfu lmeɛna ajdid. Anamek amaynut ara d-ibanen, ad yishil umdan ad t-ifhem. Acu tikkelt tamezwarut ara t-iɣer, ad ccɣel, amek akkenni kan. D annect-agi i t-irran d amaynut, ula ɣer i nesseqdec awalen akk les techniques littéraires, axaṭer aql-aɣ dans une émission publique, ɣac ad fehmen d acu mi neqqar tasekla tamaynut, ad walin, llan wid umi i yetteffeɣ akkagi leɛqel, ma walin deg udlis, di tektabt, awalen semlalen-ten medden, acimi mlalen akkagi, d ayagi. Tikwal ahat tackik-nni ara tessemlileḍ snat leḥwayeǧ werǧin nemlil, deg ara d-iffeɣ win icebḥen mliḥ, neɣ ayen umi neqqar s tefransist l'esthétique. Nasira Brus, temmeslay-d ɣef d acu tt-yerran d tatrart, ayen ahat i s-txulef d ttawilat usiweḍ-ines ɣer imeɣri ass-a n wussan. Ahat iberdan imenza i d-ufan imenza sɛan ttawil iman-is, ilemmasen sɛan ttawil iman-is, ɣas ulamma ixuṣ mliḥ la distribution neɣ ayen ad tt-issiwḍen ɣer temkarḍiyin, ɣer lɣaci i wakken ad tt-ɣren. Ass n wussan daɣen yerna-d ttawil-agi ajdid, ama d ayen yeɛnan merra les sites web, d ayen yeɛnan les réseaux sociaux, i yesselḥan mliḥ tasekla taqbaylit uqbel kulci, sin ɣer tasekla tamaziɣt deg iseggasen-agi ineggura, d ayen i d-yernan ahat ifadden ugar i wagad yettarun ass-a s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata, neɣ d acu tenniḍ, Nasira Ɛebrus? Tura, llan sin akkagi, snat n tneqqiḍin akka d-nemmeslay fell-asent, deg wayen yeɛnan tira-agi s daxel. Mačči ma yella awal amaynut, néologisme, d ayen i rran aḍris d tasekla, c'est pas un néologisme qui fait du texte un texte littéraire, winna iban ṛṛay. Wagi deg wayen yeɛnan daxel deg iḍrisen, dans les textes. Ma yella les conditions de production, de transmission et de diffusion de réception. Wagi d ayen yeɛnan ayen i s-iḍerrun i tsekla-agi, segmi ad d-teffeɣ, segmi ad tt-yaru umdan, mi ara yekfu tira, yessufeɣ-d ungal, aṭas i d-yuran, aṭas ur nessaweḍ ara ad d-ssuffɣen daɣenni, axaṭer yella wugur, tedrimt, l'édition daɣen, ad nuɣal. Wagi icudd daɣenni ɣer, yettekka deg uguren i d-nniɣ llina, politique du livre. N uselmed, tella tsertit yeɛnan aselmed, tella tsertit yeɛnan adlis, d ṣṣeḥ, xas llan uguren n tedrimt di tmurt-nneɣ, ayɣer akkagi d tamaziɣt ara yenḥafen aṭas? Ha, d kečč tettwaliḍ idlisen nniḍen tteffɣen-d, ayɣer wigad-agi nniḍen ur d-tteffɣen ara? Wigad ay yeqqaren tamaziɣt di lakul, mi ara d-ffɣen ar berra, ayɣer ur ttafen ara idlisen i bɣan ad ten-id-aɣen? Tikwal daɣen a Naṣira, nuɣal arma d awal-nni, zik lliɣ tenniḍ yiwet tikkelt deg wawal-im, tutlayt d imawlan-is i tt-irefden, meɛna imawlan tineggura-agi amek akken? Tikwal ahat ad naf d Leqbayel, d Imaziɣen s umata, sɛan ixxamen n tezrigin, sɛan ttawil, sɛan, meɛna ur xeddmen ara kra ara irefden ass n wussan idles d tutlayt-nsen, rnun ahat taɣulin nniḍen neɣ iḥricen nniḍen n tudert, ur smenyafen ara ahat ad d-innulfu uɣmis ajdid, neɣ ad d-innulfu tilivizyu tajdidt, neɣ lḥaǧa ara s-igen ahat ifadden i tutlayt-agi ur tengir ara, xaṭer ad nuɣal ama d ulɣu i d-yeggar ama d l'UNESCO, ama d tuddsiwin n leǧnas s umata, ɣef wayen yeɛnan tutlayin-agi tiyemmatin, neɣ d acu d tamuɣli-m ass n wussan? Teẓriḍ zik ma yewwet udfel, acu xeddmen warrac ma leɛben? Xeddmen, teggen aɣyul. Ḥaca wid d-isellen, ulama ulac uɣilif. Boule de neige. Yettma aṭas d takurt, ara d-imlil, ad uɣalen d takurt. Tiyerwas, takurt, ugur du livre, problème du livre, problème de la transmission de la langue. Imawlan n zik mačči d wid n tura. Tura aṭas n tutlayin i yuɣen tasga deg yexxamen. Tella taɛrabt, tella taɛrabt n berra, n ssuq, amek i s-qqaren, dariǧa, tella llant taɛrabin-agi irkelli, tutlayin taɛrabin n ccerq, tamaṣrit, tesleḍ i tyemmatin tikwal shetrift s tmaṣrit, neɣ tura annect-agi mačči d, ur tekkateḍ ara deg umdan, d Yidir, amek i tella tmetti. Tenniḍ-d Lina, daɣenni, wid yeṭṭfen les maisons d'édition, s tidet ahat, daɣenni ma yella ur zmiren ad ččen aɣrum-nsen s usiẓreg n tektabt, c'est-à-dire l'édition n teqbaylit, amek ara xedmen? Limer adabu, ddewla, l'administration, semmit-as akken i wen-ihwa, ttɛawanen wid i d-isufuɣen idlisen am teqbaylit, am akken i ten-ttɛawanen ma d-sufɣen idlisen n taɛrabt, mačči akka ara teḍru, ur yettili ara wugur-agi. Aṭas n temsal, daɣen i taɣuri deg yedlisen, llan bɣan tamaziɣt daɣenni, bɣan ad, nniɣ-t-id yakan, mačči yiwen ubrid, ttɛawad ara iɣsan tiwwin, adlis-nni n tmaziɣt bɣan-t baṭel, neɣ ur t-bɣin ara bitta irkelli, axaṭer daɣenni, am akka d-nniɣ, boule de neige, c'est un cercle vicieux. Yeẓra ur tessufuɣ ara, axaṭer ur tettuneḥsab ara di lakul. Tuɣal alamma d le statut-ines, ad nuɣal alamma d seqqi-tt-id. Akkagi i qqaren, ad nuɣal alamma d seqqi-tt-id. Ugur d yiwen i yeṭṭafaren akken i lxiḍ, alamma le cercle se referme ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt. Ɣas ulamma aṭas usirem ahat i yellan, mi ara twaliḍ les moyens de transmission ass-a n wussan, internet ahat akken d-iwwi nnfeɛ, d-iwwi ciṭ lemḍerra, axaṭer ahat medden ddeqs n wigad d-yesnulfuyen, ddeqs n wigad yettarun, qqaren awi-d kan ad ɣren medden, ur zenduqa ma yeffeɣ-d d adlis, ur zenduqa ad yaweḍ akken nniḍen, s wudem nniḍen, ttserriḥen kan i wayen d-snulfuyen. Llan wiyaḍ daɣenni aṭas i snernayen, ma d ayen yeɛnan askasi, neɣ d ameslay-agi n yal ass, le débat, d wayen yeɛnan daɣen les blogs. Les blogs-agi d-yennulfan tineggura-agi, d ayen igan aṭas n wazal i wannect-agi, Naṣira, neɣ d acu tenniḍ? Cukkeɣ tenniḍ-d akka, axaṭer twalaḍ, nnan uran s teqbaylit. Wagi seddaɣ-d ula d taklut, la peinture. C'est un blog xedmeɣ-t akken ad ssissneɣ, ad ttwassnen wid yuran. Mazal ur ɛad i fukkeɣ, cwiṭ cwiṭ, ma stufuɣ akkagi. Ttarraɣ-d façon trombinoscope, am les photos-nni xeddmen zik di lakul, ad ddun akk warrac de la classe. Acu dagi, ad tettekkiḍ f tewlaft n win ittarun, ad d-iffeɣ uḍris. Telliḍ ula d kemmini waqila, llan wiyaḍ akk yuran, d imeẓyanen i yuran. Seddaɣ-ten-id, wiyaḍ qqareɣ-asen, ma tebɣam ad d-teddum, ceggɛet-iyi-d kan tteswira, u nerra aḍris-nwen daxel n blog-agi. Wagi d ttawil amaynut, d afessas akken i lɣaci, akka, ad tettekkiḍ f la photo, d-iffeɣ uḍris, d ayen ilhan daɣenni. Tura ma akka d-tenniḍ, ahat yettili wayen dir deg wayen ttarun, yettusma c'est pas contrôlé, ulac les comités de lecture. Teẓriḍ, wagi am tirect n yirden. Lḥebb yettifrir-d, ayen ilhan yettɣima-d, xas iɛeṭṭel ur yettwassen ara di tazwara, ad yuɣal ad d-iban. Ayen ilhan yettban-d, am akken i s-iqqar ucennay. Ayen ilhan ilha. Mazal-aɣ dima yid-wen Timitar isem d wudem, akken ma d rebɛa. Timitar, isem d wudem. Tarbaɛt Yugurten umi d-nesla di Tmitar isem d wudem. Nebda-d awal, Naṣira Ɛebrus, ɣef tira, ɣef tsekla taqbaylit tatrart ass n wussan. Neḥṣa belli ula d kemm i tettaruḍ, aṭas i turiḍ, gar wayen i d-ibanen d waṭas i yeffren, Naṣira Ɛebrus, cwiṭ i d-ibanen deg wayen nnan uran, ayen nniḍen daɣen ara naf deg usmil imyura.net. Ddeqs n tsuqilin i txedmeḍ ɣer teqbaylit. Cwiṭ kan akka n yibruyen di Tmitar isem d wudem. Ad nezwir seg wayen turaḍ kemmini s timmad-im, sin ɣer-s nruḥ ɣer tsuqilin. Aḍris kan amenzu, Naṣira Ɛebrus. Ttaruɣ mi ara stufuɣ akka tikwal, ur ssawḍeɣ ara ad publiyiɣ, axaṭer aṭas n lweqt i ilaqen akken ad tseɣtiḍ iḍrisen, ad ten-terreḍ en forme, akken ad ten-tceggɛeḍ. J'ai des projets d'édition, mais ad rǧun cwiṭaḥ. Ad d-ɣreɣ aḍris, uriɣ-t almend n umulli n gma di duǧamber 2012, cwiṭ kan uqbel ad aɣ-teǧǧ. Isem-is Amulli n yemma. Ass-a d amulli-inem a yemma, kemm a tagellidt n tzizwa. Yennayer deffir tewwura, d amulli-inem a yemma. Xas ur teddiḍ i leḥfa, teddiḍ i lehwa. Yal tazemmurt di tferka n baba tessen nnhati-m, tessweḍ-tt s yiɣil-im. Yal aḍref yecfa i tiɛubbect-im. Tiweḥḥafin mačči d yiwet. Akken tebɣu temɣumbas tegnewt, udem-im yezga yennecraḥ. Mi yeswa ugris n furar, acmumeḥ-im yessaɣ tafat di lexla, yerra tili i wagu. Ad d-tawiḍ azemmur ɣer tessirt. Kemm mačči seg at zik, meẓẓiyeḍ, xas ur tecfiḍ i tilla. Acu kan mačči n tura, daɣenni. Xas akken i tutlayt tgiḍ amḍiq, yal ass tefkiḍ-as tazwayt. Luleɣ-d, ufiɣ-tt-id tuɣ irebbi-m. Tesmeɣreḍ-tt-id gar-aneɣ. Yal mi ara nɣil nessen taqbaylit, nemmed, ad tiniḍ, a tarwa, mačči d asfirci d taqbaylit, mačči kan d isefra neɣ d izlan weḥḥed-sen, ulamma wid-nni d agerruj d-ǧǧan leqrun. Mačči menwala yelmed-iten. Tenniḍ, taqbaylit daɣen d awal, d tuṭṭfa deg wawal, d nnif, d tilelli, d tacemlit, d tagmat. Asmi d-nnulfant di tudert-nneɣ tikta n wesfelsef, qqareɣ-am awah mačči akka. Tenniḍ, rǧu a yelli, tudert mačči ala ass-a. Yal dqiqa s wayen tesselmad, yal ass s dderk-is, yal dqiqa s temsirt-is. Ur tettfafaḍ ɣef teryalin, wanag tiwiztin. Tessegmayeḍ tigemmi-m, teswayeḍ tineqlin, terniḍ tiktiwin. Mi m-nniɣ azaglu ala, tenniḍ ur t-bubbeɣ akken ara t-bibbeḍ. Xas ddeqs d lmerta, bubbeɣ aqecwal deg-s lɣella. Lweqt izri, inig ar tmura yegla yis-i. Ma d ala-nni, mazal yečča allaɣ, igellel deg-i, injer abrid n tlelli-w. Acu kan, ur teẓriḍ ara anamek-is yuɣal d ih, mi d-yeswa si tala n leɛnaya-m, ayen akk d-tenniḍ a tada. Ay d-tewwiḍ a timucuha n Iqbayliyen neɣ n Iṛumyen. Asmi d-tḥekkuḍ Hansel et Gretel, ɣileɣ-ten d Iqbayliyen. Ay turiḍ isefra deg uttaftar, dɣa anda llan? Ay tessawleḍ a timucuha, ay tettaruḍ deg isefra, ayenni tura semman-as si tmawayt ar tira. Kemm turiḍ-ten acḥal aya, ur teẓriḍ ara. Mi m-nniɣ ẓriɣ aya d uya, tenniḍ acimi ur turiḍ ara? Anda yella waya di tmaziɣt nesselmad ass-a? Ass-a nekk da, kemm dinna. Ass-a d amulli-m a yemma. Nekni ur nelli ara dagi neɣ dinna, tidmi-nneɣ ur kem-teǧǧa ara. Dinna neɣ dagi, azal-im ur iɣelli ara. Kemm a yemma ileqqmen sser d lhiba, Kemm a yemma, a tagellidt tzizwa. Tajeǧǧigt ur kem-icuban, tiziri ur kem-iwalan, igenni ur kem-issuman, aḥlili. Amedyaz fell-am ur yuran, tizlit fell-am ur yecnan, asefru fell-am ur yeḥkan, iwumi? Tajeǧǧigt ur kem-icuban, tiziri ur kem-iwalan, igenni ur kem-issuman, aḥlili. Amedyaz fell-am ur yuran, tizlit fell-am ur yecnan, asefru fell-am ur yeḥkan, iwumi? Lḥara deg ur terkiḍeḍ, tameddit deg ur d-teffiɣeḍ, tala deg ur tettagmeḍ, ad ttrun kan. Targit deg i d-testeqsaḍ, wi kem-iẓran ɣas ur twalaḍ, amnar nni fi tettɣimaḍ, aḥekkun kan. Afrux ur ncewweq am kemmi, ur yettsemmiḥen akkenni, tettsemmiḥeḍ kemmini, wis ma llan. Snitra ur tezzuzen am kemm, ulac wi iḥemmlen am kemm, tirwiza leḥmala-inem anda tban. Tajeǧǧigt ur kem-icuban, tiziri ur kem-iwalan, igenni ur kem-issuman, aḥlili. Amedyaz fell-am ur yuran, tizlit fell-am ur yecnan, asefru fell-am ur yeḥkan, iwumi? Timitar, isem d wudem. Isefra mliḥen d tezlit i ɣ-d-icna Zimu di tmitar isem d wudem, dima akked Nasira Ɛebrus, d ibruyen seg wayen turiḍ. Tira ur d-tettas ara ma yehwa, yemken akka Nasira, yewwi-d i wakken ad teɣreḍ acḥal, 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 i wakken ahat ad d-taruḍ yiwwas cwiṭ n wayen icebḥen. Aṭas i d-tewwiḍ seg yiwet n tgejdit daɣen n tsekla taqbaylit, Muḥend Uyeḥya. S tidet, ulamma amdan iḥemmel ad yaru, yezga yettmuqul ar wid yuran uqbel-is, iḥemmel ad isel Muḥya, Lwennas, d wid umi sliɣ fkan-iyi-d lḥir, lḥir, urɣu n tira. Uriɣ aḍris Izem amencuf, smektayeɣ-d deg-s Lwennas, uriɣ amek i ttwaliɣ Lwennas, amek i t-id-ufiɣ. Uqbel Lwennas, yella Muḥya. Yella Muḥya, ayɣer yella Muḥya? Mi lliɣ meẓẓiyeɣ, sɛiɣ yiwen n xali yettruḥ ar Fransa, yettemlili-d Muḥya di Ménilmontant, yettak-as-d tasfift. Imir-nni Muḥya yettak tisfifin, yessekles. Akkenni lɣaci ad issinen acu ixeddem, yettawi ad t-izzenz. Xali seg wid umi yefka tisfifin, yettawi-tent-id ad as-t-isel deg uxxam. Nekkini lliɣ azal n 10 snin, 12 sna iseggasen. Selleɣ-as, cfiɣ, dɣa iselṭan n Mejbada, cfiɣ-as mliḥ, mliḥ, ur fhimeɣ ara imir-nni mliḥ, yeɛni d acu d-yeqqar, mi yeqqim akkenni deg wallaɣ-iw, mi meqqreɣ walaɣ tacbalit, dɣa mseḍfarent-d akkenni am uzrar, sjebbdeɣ-tent-id yiwet yiwet. Dɣa tikwal akka, ma bɣuɣ ad d-aruɣ lḥaǧa, mačči am umezwaru-yagi d-uriɣ, c'est lyrique, d amulli n tyemmat, Wagi, c'est un style nniḍen, smektayeɣ-d deg-s Muḥya, ulamma iwɛer umdan ad yaru am netta. Acu, am akka d-nniɣ, win ixeddmen kra, yettwali win i s-iɛeǧben, win seg yewhem, win i s-d-ihwan. Yettaɛraḍ akkagi ad yeddu di lǧerra-s. Di lǧerra n Muḥya Dda Muḥ. Acu-t ssirk-agi? Iyyaw, iyyaw, iyyaw ad twalim. Win ikkren iqqim, win iqqimen ikker, ad ak-yini zik tella nniya. Zik anda d-iwwa nečč-it. D ddunit. Zik akka d wakka, ṭaṭa baṭaṭa, netta la yessextutus deg umafus. Amek akka s-yeɛǧeb zik-nni, netta apurṭabl deg ufus-is. Ula d amuqel ur k-id-ittmuqul ara. Zik imdanen mi ara ttmeslayen, ttemsmuqalen, a ssifunin. Amek akka tessneḍ zik d wass zik, kečč mazal-ik s wexlul? Aha san ini-d. I teyyaḍ-d ɣer dadda-k Meqqran, neɣ nanna-k Werdiya, ad ak-ḥkun amek cedhan iniɣman, amek tetten acriwen d icerrid s waman yeččuren d ideɣren. Zik a mimmi, ala win umi ǧhed ufud i yettidiren, ccluc nniḍen akk ttmettaten. D imi irgazen d tilawin n at zik annect-ilaten. Ad iniɣ ur teɣram ara yakk annect-a di llakul n Darwin. Ha? Terwam lqelhu lḥadu. Azak, win ilin imi-s, ad d-yennunnet uɛerruḍ seg ufwad-is. Aha, anzet kan, qqimet d irgazen, d tilawin, berkat asfirec. Niɣ kunwi si zik tḥemmlem cckal, tḥemmlem ccwal, ittɣaḍ-iken ufus bu umeqyas. Mi ifukk lḥebs, ad tettɣennim berwagiya, ad tettum ay din iḍran f idra n Berzidan. Ala tayri wen-d-iqqimen, ula d tinna tessnem kan ad as-tceḍḥem. Mi ara tt-ttɣennin, ur tettseggem, ur tettaǧǧam, wara tt-igen, wara iḥemmlen tayri-nni. I sin-nni yemḥemmalen di tesdawit, tessnem-ten? Ihi sin-nni yemlalen di Ḥesnawa, tessnem-ten? Ih, sin-nni, di tmesbanit, ajeǧǧig deg ufus, igiṛu deg imi, asčenčen d usṭebṭeb, zewǧen. Ass-a, ddren armi ur ttaḍsan ara. Wa yettagi i wa ad icnu tid n zik. A ččan-k ibrubruten, ččan-ak akk idrimen-ik. Niqal amek ihi? Tameṭṭut-nni ih, nnan-ak, zik tettawi-d isefra, tettaru-ten, tḥemmel tasertit, tura tuɣal d tapulist. Deg unebdu, tettuqam d tadiskjukit. Semḥesset-asen, semḥesset-asen. Taddart tekkat-asen afus. Ad iṛḥem Ṛebbi win i ten-id-iǧǧan, d arraw ufamil, ma ur fkin ara i wabɛaḍ ulac wa yefken idrimen. Tettceqqirem-asen. Ttatraren arrac icennun. Sidi Lmir ilaq ad as-siwlen, ad ibnu lsas n tmezgida. D argaz ilhan, ḥemmlen-t akk medden, a sidi, idrimen, afeggeḍ, kullec. Kullec kan akkagi issaweḍ-it-id. Aql-i dagi akken tebɣam. Asebbaḥ d numumbar, xedmet ayen tebɣam. Tibuqalin, imendyal, tura tamaziɣt nserreḥ-as a sidi. A wen-d-awiɣ iṭapiyen si l'artisanat, ceḍḥet alamma teqqersem. 20 yebrir tura d tameɣra n Izalǧiryanen akken ma llan. Ih. Ufiɣ lma yesgerwic, ṭij abeḥri luḍa, yemɣi-d yifer n leḥcic, ɣer bab-is d netta. Ufiɣ lma yesgerwic, ṭij abeḥri luḍa, yemɣi-d yifer n leḥcic, ɣer bab-is d netta. Walit-iyi-d a medden, ṣṣbeḥ mi yekker ad yedden, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Ata yusa-d ikerri, zur Ečč lmal yefreḥ bab-is, ečč lmal yefreḥ bab-is. Tayusa-d ikerri, zuɣer deg iman-is, zuɣer deg iman-is. Ksa akken ad iqewwi, ečč lmal yefreḥ bab-is, ečč lmal yefreḥ bab-is. Ḥcic isnuffuẓ deg-s, ma yuɣal d ayla-ines. Tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Tusa-d lɛid tameqqrant, kerri dɣa tegla-yes, fesrent tecriḥt taqurant, wi ddren ad as-nales. Tusa-d lɛid tameqqrant, kerri dɣa tegla-yes, fesrent tecriḥt taqurant, wi ddren ad as-nales. Uxxam yella umɣar, bedd akka zdat umnar, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu. Tamurt-agi d ayla-inu, d ayla-inu, ccah-inu, d isefra n Muḥend Uyeḥya i ɣ-d-icna akken ilaq Larbi Muhubi di tmitar isem d wudem, yid-wen akked Nasira Ɛebrus, akka alma d 4. Nebda-tt-id kan akka cwiṭ cwiṭ deg wayen i turiḍ, Nasira, deg wayen i d-tesnulfaḍ s timmad-im, d uḍris i d-teɣriḍ i Muḥya. Tikkelt-a nɛeddi ɣer tsuqilt, yiwet tirmit nniḍen, txedmeḍ-d neɣ terriḍ-d ɣer teqbaylit yiwen usefru Léo Ferré, ara d-nsel d abruy srid s radio Tizi Uzzu. S tɣawalt kan awal-agi ɣef tsuqilin, yella waya gar wid yettarun, llan wid iḥemmlen akkagi ad cerken d wiyaḍ ayen i ɣran di tutlayin nniḍen, ama di tefransist neɣ di teglizit neɣ di taɛrabt. Ssuqleɣ-d si taɛrabt, ssuqleɣ-d Nizar Qebbani, Lakul n tayri, ssuqleɣ-d Léo Ferré, Ad nemḥemmal. Ad as-d-nsel. D ccna n tayri n Léo Ferré yetturaren aṭas s tutlayt, iwɛer mliḥ mliḥ usuqel-ines. Nniɣ-as, ceqqreɣ iman-iw, nniɣ-as ad Ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ad waliɣ acu ara d-yefk. Mliɣ timdukal-iw, nniɣ-asen, init-iyi-d ma yella wacu iɛewjen neɣ kra. Tura ad cerkeɣ yid-wen, ma yella wi yessnen asefru-agi ad iwali amek tga tsuqilt-agi. Ad nemḥemmal. Ad nemḥemmal i wudem n iceffiren n yiṭij, yettemẓiẓiden am tmes n wesɣar. Ad nemḥemmal i wudem n iferrawen yulwan, iɣunza sid asemmiḍ. Ad nemḥemmal ḥertadem mi ara d-uxun yesɣaren, mi ara d-yaweḍ lawan n temsirt di tesdawit, mi ara ttefriwisen iẓuḍaḍ ad myuṭṭafen seg wammas, mi ara d-teqqim tizzegzewt deg igenni xas ihewwel. Ad nemḥemmal i wudem n tlaba feṣṣlent temqestin yesger qurrif n bab n wagud umeččim. Ad nemḥemmal almend n tmuqqint n wazzu ara d-yessers yennayer ɣef imnaren n tzeɣwin. Ad nemḥemmal ccetwa mi ara yeg iḍerfan wakal, mi ara tefru zzedwa n yefrax yunagen, mi ara d-iqqers igenni ad yerbu deg wakal, ma d-yaweḍ lawan n ujiḥbuḍ ur t-id-nettawi d izlan. Ad nemḥemmal i wudem n wusu-nni azegzaw ɣef tturarent tzizwa am tcilmumin tifessasin. Ad nemḥemmal i wudem n yifsan n tayri igemmun mi ttiɣzifen ifurkan yesburkuten tiẓegwa. Ad nemḥemmal tafsut-a mi ara sderwicent texlulin, mi ara sseḥmunt urar s ccna n iwarẓigen, mi ara yefsi wakal amgun tasarzt i wemzur-is, netta d tudert ad ssiwlen i tayri. Ad nemḥemmal i wudem n lmuja tanilit ara ɣ-yeddun di lebɣi ɣef uzagur tetti, ad nemḥemmal i wudem n lmelḥ d wurti deg uftis aḥercaw ɣef igganen igerfiwen. Ad nemḥemmal anebdu mi ara yinig lebḥer d imawlan, mi ara yeddeqdeq yijdi am usfel n ttegliliz, mi ara tezzenẓar tiṭ n igenni Adeg-nneɣ ad tettnezzih, ad d-tibnin tammet mi ara tneggi, mi ara yemmir imeṭṭi yetturug iteg am uldun. D kečč i creḍeɣ ay itbir, ad i-tiliḍ d anagi. Ur ttreǧǧeḥ jel s lḥir, ɣef ɛzizen ad isteqsi. Armi nɣil tallit teshel, i nennexrab nneckel, ur yeksan ḥedd ma yeɣfel, akka i d tannumi. Ma tufiḍ yettucewwel, allaɣ-is yeǧǧa-t leɛqel, ttxil-k ili-yas d asfel, tewɛer tannumi. Yur seqqar atan yenṭer, settu-yas lehlak-nni. Simnit-ak yamnad yeẓwer, ssirẓen-as di tikli. Ini-as tin akken i iḥemmel, amar yiwwas ad tḥemmel, leḥmala mar ad tḥemmel, tesway tannumi. Ini-as tin akken i iḥemmel, amar yiwwas ad tḥemmel, leḥmala mar ad tḥemmel, tesway tannumi, tesway tannumi. Ur s-hedder ɣef tegnit yessḍen, ḥader ad iṛebbi ccḥani. Ini-as kan d ayen igraden ara nemmager ass-agi. Acar-as udem-is d lferḥ, xas leḥzen deg wul yefḍeḥ, yeẓra ur zewǧeɣ s ṣṣeḥ, yessen tannumi. Ajajiḥ yezhel yendeḥ, nefres abrid i lefḍayeḥ, yessaɣret uɛdaw yecḍeḥ, ṣaḥḥa tannumi. Ṣaḥḥa tannumi, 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 ṣaḥḥa tannumi. Timitar, isem d wudem. Tannumi cniɣ-tt-id Maɛtub Lwennas, nbedd i wagad merra iḥemmlen tizlit-agi d umennuɣ Lwennas. Tanemmirt i Naṣira Ɛebrus, tanemmirt imi teččureḍ axxam n Radyu Tizi Uzzu. Tanemmirt i tikkelt nniḍen i unca-dagi, akka, newwi-d sya u sya, nenna-d akk cwiṭ ɣef uselmed n tmaziɣt, wid iqeddcen deg uselmed n tmaziɣt ur berrun ara i ṭṭfel deg waman, acu aṭas, aṭas, aṭas seg udabu ara d-yekk, ma ur d-yekk ara seg-sen, ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara ad tifrir, ma d awal-agi kulli, les discours d timcukkal, ssarameɣ ad tifrir tagut, ad ilin ttawilat, ad yili ujdid i uselmed-agi n tmaziɣt. Tasekla, tasekla, win ur neɣri ara tasekla yettwuran s teqbaylit, netta d aqbayli, ur cukkeɣ ara amek ara s-d-ihwi wayen nniḍen. Tanemmirt i unca-dagi tikkelt nniḍen, nessaram ad nemlil deg wayen ilhan. Tanemmirt i Naṣira Ɛebrus, d-nesmekti, tettnadi d ilsan ɣas di Aix-en-Provence. Aṭas daɣen i tqeddec deg wayen yeɛnan merra amennuɣ ɣef tutlayt d yidles amaziɣ, bla ma nettu daɣen wagad yebɣan ad ḍefren cwiṭ anadi-ines di tsekla tatrart, ma akken tt-id-nenna deg wawal-is, zemren ad ruḥen ɣer ublug, i kan s-iqqar yiwen umeddakel, le blog n Anuran, aṭas n wudmawen n tsekla tatrart taqbaylit ara tafem deg-s, d ttawil-agi merra. merra les réseaux sociaux. Tanemmirt i Lyas i d-illan lmendad, Ferḥat, imdukal merra d-illan di ttiɛad, wigad merra d-islan i tezlit taneggarut ara wen-d-nbudd, Aḍu n leḥbab sɣur Kassia, di lebɣi-nwen merra i wigad d-illan di ttiɛad, di lebɣi-nwen Nasira. Nettsellim f Kassia daɣni, ahat ad tesmeḥsis-aɣ-d. Sslam-nneɣ d ameqqran. Abrid aql-i tura ttuɣ. Ttxil-k deg ufus ṭṭef-iyi, a meqrur ḥader-iyi, dinna i luleɣ di tefsut. Dinna i luleɣ di tefsut. Ma twalaḍ isaḥ yeẓri, ur kkat deg-i, d inijel i yulin tawwurt. D inijel i yulin tawwurt. Aḍu, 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 aḍu n leḥbab yettu-yi. Aḍu, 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 aḍu n leḥbab yeǧǧa-yi. Nettnadi f tid nettḥibbi, la regglen fell-i, kul wanda yessemɣ amgud. Kul wanda yessemɣ amgud. Muqel amer s adrar-nni ay izegren fell-i, ɛlay ur s-izmir ufud. Ɛlay ur s-izmir ufud. Nɣes teṭṭes ameksa-nni, s idurar n teẓgi, d webrid ɣer tala n tfut. D webrid ɣer tala n tfut. Aḍu, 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 aḍu n leḥbab yettu-yi. Aḍu, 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 aḍu n leḥbab yeǧǧa-yi. Acimi akka acmumeḥ-nni, iṭij la iɣelli, meɛdur daɣ tɣur tagut. Meɛdur daɣ tɣur tagut. Ad nruḥ ɣer dur ad ntezzi, ad nefl i tizi, ayen nḥemmel akk zik ifut. Ayen nḥemmel akk zik ifut. Ad nruḥ ɣer dur ad ntezzi, ad nefl i tizi, ayen nḥemmel akk zik ifut. Ayen nḥemmel akk zik ifut. Aḍu, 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 aḍu n leḥbab yettu-yi. Aḍu, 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 aḍu n leḥbab yeǧǧa-yi. Timitar, isem d wudem.